Түркістан облысы Кентау қаласы Шпат жалпы орта мектебінің 4-ші Б сынып оқушысы Балтабаев Азатбек. Абай атамыздың өнерпаз болба әр неге өлеңі. Әсемпаз болба әр неге, өнерпаз болсаң анық қалады. Сен де бір кірпіш дүниеге тетігін тарта бар қалады. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқабыға да қуғанға. Әділет, шапқан кімде бар, сол жараса туғанға. Бастапқы екеуі соңғысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жалын артын бұз, бара дедім қай жаққа. Пайдады көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғалма. Бүдіңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма.